¡Ese Leo! ¡Leo! Vení para acá. Vení, Mati. Ahí está, Mati. Vamos, Lu. ¿Lo filmaste? Yo sí. ¡Lautaro! ¡Lauti! ¡Vamos, Pablo, muy allá, más al medio! ¡Lautaro! ¡Más al medio! Diego, mira yo con el cuerpo, no puedo agarrar una pelota, ¿eh? ¡Adelante, querés! ¡Dale, más adelante! ¡Diego, Lautaro! ¡Paupita! ¡Dale, más adelante! ¡Vamos! Está al revés. Ah, no, vamos. Me vas a agarrar una CB. Si no grito, me vas a agarrar una CB. ¡Lautaro! ¡Lautaro! ¡Más al medio! ¡Al lado de Diego! Vamos, Ale. Re dura esa pelota. Dale, Bauti, con la línea, pase. Mira, Bauti, pase. Ayúdale un poquito, Bautista. ¡Bauti! ¡Allá! ¿A dónde vas? ¡Allá, vas acá! ¡Salí afuera, Diego! ¡Dale! ¡Por el medio, Diego! ¡Por el medio! ¡Por el medio! Cagalo a palo. ¡Lautaro! ¡Está jugando muy allá, más al medio, pegado al Diego! Una consulta, ¿todas aceleran? Sí. Nosotros jugamos punto flecha. Ah, sí, vos ya pasé, te vi con cara de conocido. ¿Cómo andás? ¿Todo ¿Todo tranquilo? bien? ¿Bien? ¿Vos? Acá trajimos un juego. ¿Cuál? ¿En Bransen? Sí, ¿O en no, azul? en azul, entonces. Y el malandro no lo trae mañana. Me lo pidió David que lo traiga, ¿viste? Ah, David acá, Sí, ¿dónde él es 2005, ¿viste? Pero, 2005. pero mañana tengo que llevar a Argentina, eso es peor. Ah, no. Y
Y él quiere venir acá, ¿viste? Ah, ¿no quiere ya? Y David le hizo la cabeza, vení acá, pero mañana la lleva a Argentina. Es al mismo horario. ¿No vos no te acuerdas? ¿O no me acuerdo? No, ni idea, yo no fui nunca más, después que después tuve el último campeonato que jugamos, después ya no me dieron los tiempos, ¿viste? Con el tema del trabajo, con el tema de acá, yo empecé acá, después ¿Estás ya. con inferiores? Sí, séptimo, octavo, noveno de liga. Y ahora igual, el año que viene me cambio, el año que viene estoy con 2007, 2008 de metro 2. Mi hermano tiene que venir viste que yo lo llevé a jugar a mi hermano un par de veces, Sí. estaba en Huracán. Y después tuvo préstamo italiano y ahora le dijo un tal Balbuena, ¿entiendes? El técnico de la mañana de la... Le dijo que lo traiga al 22. El 22 que A ver, van a ver pruebas. que lo traiga, ¿viste? Sí, van a ver pruebas. Como esa club de todo y que tiene suerte. No, sí, quinta es él. Quinta, sí, sí. Ya estuvo en club, ¿viste? No, sí, no. Y hace sí. poco de José Juan Rodríguez probás y Está, quedó. ¿está físicamente también? Sí, Ah, bueno. flaco, tiene todo físico, aparte que Yo entrené en la mañana, yo entrené en la tarde. Igual voy a venir a las pruebas. Yo me cambié de turno, yo trabajo en el tránsito de la ciudad, ¿viste? Estaba trabajando toda la semana. yo te tengo una estrella, a veces vos ponés cosas. Sí, sí, por ahí yo te digo, ¿cuál conocí? ¿Cuál tenés mío? ¿Cuál Facebook tenés mío? Yo tengo dos. Moisés Moquela, Gino Suárez. Ah, el oficial mío, por así decirlo. Pues yo armé otro para el fútbol porque los chicos de fútbol empezaron a mandar la invitación a mi señora, a todos los pibes. Siempre, sí, sí. Ese tengo yo. Ah, bueno, sí, Moisés Moquela. ese tengo yo. ¿Y cómo tengo yo? Javier Herrera. Javier, sí, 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 te tengo, sí. Cuando publican cosas me aparece siempre en mí. Al que no escribe muy. Bueno, antes lo tenía, ahora ya no. El de Leones, Flaquito, ¿cómo se llama? De Leones sí que era el apellido, güey. Ah, pero yo no me acuerdo porque Ese los chicos eran de otra iglesia. ¿Cuál? Aquel es. 22. ¡Vamos, vamos! Y al que charnaba siempre con. ¡Dale, zurdo! ¿Cómo se llama? Martín. Bueno, el mío jugó recién. Mi hermano. En la 2008. Con el que siempre hablo con el gordito abuelo, el arquero. Sí, sí. Sí, él vive borracho, que anda tomando Fernet siempre. Sí, por ahí no sé si lo crucé acá, no sé dónde lo El crucé. Loma Miradores vive, yo vivo ahí ahora. Bueno, yo vivo ahí atrás del Open. Atrás del cementerio, ¿viste? Por Bransen, vivo yo. Abajo hay un chino. Bransen y Mendoza hay un chino arriba del edificio. Yo estoy acá en. ¿Viste la.? Antes llega el Pico, que hay una Sí. placita. Bueno, estoy ahí. De la plaza enfrente está el departamento. Escúchame, hablame por Face. Hablame, mandame mensajitos si viene o si tu nene, ¿qué categoría es tuyo? Este es 2008. Bueno, le digo que viene, yo voy a estar acá con el 2008, 2007, fíjate. Dale, no hay drama. Estamos en contacto, ¿vale? Nos vemos, Javi. Brasilero. Juan Rodríguez. Mira que está acá. Acá está de acá. Yo también puedo estar de Tepi. No pinta nada. Qué bien que están jugando. Sacala, Santi. Se mató. ¡Vamos, Juaco! Ahora. Ahí nomás la Lucas. Lautaro, marca uno. Casa, ahí.
Salí, Diego. Diego. Plaza. Arriba, Laza. Dale, Laza, no tengo miedo, ¡Loco! ¡Loco! ¡Condéñala allá! ¡Condéñala allá! Veneno puro. ¡Lauti! ¡Lauti al medio! ¡Venimos al medio! Ahí. ¿Es bichito de luz este? ¿Este es bichito de luz? Dale, Mati. Parece que es el mismo. Dale, Mati. Bichito de luz. Pasa, pasa, pasa. Lo corté. Correte que no veo. Oh. Cualquiera. ¿Qué onda? Si empieza a caer, avísame, yo estoy filmando al pedo. Boluda muere pisada por un avión. Sí, ¿no? Se resbalan.
Ahí está. ¡Dale, zurdo! Ay, la concha que me sale. Se me escapa. ¡Fue! ¡Vení, Kere! Sí. Corre. Vamos, Ale. Vamos, Uri. ¡Para el otro lado, ¡Patita! Y hace 2 semanas. ¡Arriba, ¿Quién Federico! otro? No estaba haciendo nada. Vamos, Ale. Vamos, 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 vamos que el cuarto. Ah. ¡Vení, Lu! ¡Fue! ¡Vení, Lu! Bien. Bien, Santi. Bien. Bien, mira. Corre. Para adelante, Octavio.